Así suena el nuevo Bugatti Tourbillon. Hace unos días, el encargado de Bugatti nos dejó escuchar en un clip el rugido de su V16 atmosférico. Y es una locura, suena agresivo, refinado y con mucho más personalidad que sus antecesores. Sí, es el primer Bugatti con electrificación, pero sigue siendo puro y brutal. Nada de motores pequeños turbocargados. Aquí hablamos de casi 1800 caballos, 0 a 100 en 2 segundos y 445 km por hora de velocidad máxima. Y por si fuera poco, su tablero es una obra de arte, titanio, mecanismos de relojería suiza y más de 600 gemas incrustadas, algo que solo Bugatti podría ofrecer. Obvio, Cristiano Ronaldo ya debe tener un apartado para sumar 4 Bugattis en su garage, pero para los simples mortales como nosotros, con saber que este auto existe ya es suficiente consuelo. Escucha ese sonido y dime qué opinas en los comentarios.